Korin kawhhran hnenih Paul cakuat pakhatnak bung 2 cang 1 in cang 16 tiang siarnak kan nei tlang pei. Khenbehmi Khrih ih thuthang. Ka u le ka nau tla, nan hnenah ra in Pathian thuthup ka phuan tikah ṭongkhun le minung fimnak ka hmang lo. Ziangahtile nan hnenih ka um lai ah Jesuh Khrih le thinglamtah parih a thihnak siar lo thil dang zianghman ngaihtuah ding ka rak tum lo. Cutiin nan hnenih ka ra thlen tikah ṭawnṭai zet le ṭih le ṭhia phah in ka ra thleng. Ka thuzirhnak le ka thuphuannak ah nan thinlung lut dingin milai thiamnak le fimnak ṭongkam a tel lo. Sikhalsehla Pathian Thlarau le a cahnak langternak lawng a si. Curuangah nan zumnak cu minung fimnak parih bunmi si loin Pathian cahnak parih bunmi a si sawn. Pathian fimnak. Asinain Thlarau lam ih pitling ciami hnenah cun fimnak thu ka lo sim. Sikhalsehla cuih fimnak thu ka lo simmi cu hi leilung ih fimnak a si lo. Hi leilung a uktu ih cahnak khal a si lo. Cuih cahnak pawl cu a cem reromi cahnak lawng an si. Kei ka phuanmi fimnak cu Pathian thuthup fimnak, milai zohman ih theih lomi, leilung sem hlan ihsin Pathian in kanmah sunlawinak dingih a rak tumtah ciami fimnak a si. Hi leilung a uktu pawl zohman in cuih fimnak cu an thei lo. An rak thei sisehla, sunlawihmi Bawipa cu thinglamtah parah an rak that lo ding. Asinain Ca Thianghlim in milai zohman in an hmuh dah lomi, zohman in an theih dah lomi, a cang thei ding tiah zohman in an ruah dah lomi, cumi cekci cu Pathian in amah a duhdawtu hrangah a tumtahmi a si, a ti. Cuih a thuthup cu Pathian in kan hnenah a Thlarau in a phuang. Ziangtin a si tile, Thlarau in ziang hmuahhmuah kha a hawlsuak ih Pathian ih tumtahmi thuk bik hman a pur ngah a si. Minung hi a sungih a ummi a thlarau lawngin a thinlung sungih thu cu a thei. Cuvek thotho in Pathian Thlarau lawngin Pathian ih sung thu cu a thei a si. Kan ngahmi thlarau cu leilung ih thlarau a si lo, Pathian ih thlahmi thlarau a si sawn. Pathian ih in pekmi laksawng hmuahhmuah kha an theih theinak dingah Pathian Thlarau cu kan ngah zo a si. Curuangah thlarau a neimi pawl hnenih thlarau lam thudik kan simfiang tikah milai fimnak ih zirhmi ṭongkam hmangin kan sim lo. Thlarau ih zirhmi ṭongkam kan hmang a si. Thlarau minung a si lomi pawl cun Pathian Thlarau hnen ihsin a rami laksawng cu an co thei lo, a theih khal an thei thei lo. Ziangahtile cuih laksawng pawl ih sunlawizia cu thlarau thinlung lawng ih theih theimi a si ih, cumi cu annih hrangah cun aat hna a si. Thlarau a neitu cun ziang hmuahhmuah kha a ṭhat a siat vekin an thleidang thiam, sikhalsehla amah cu zohman in an mawhthluk thei lo. Ca Thianghlim in Bawipa ih thinlung cu zo in so a thei, zo in so ruahnak a pek thei ding, a ti. Sikhalsehla kannih cu Khrih thinlung neitu kan si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.